Lalenna iya kesempatan nabbereangnge Puang Allah Ta'ala untuk ripabbarakka, papolei assiparengngerangengnge ri agamata, agama asellengnge, nennia sipakarennuki, sipakario, sipakarennuki untuk pada mallaleng lettu lao ri sesena Puang Allah Ta'ala matti, insya Allah. Baik ki lalenna linoewe nennia ki lalenna alettuketta matti ri olona Puang Allah Ta'ala ri ahera. Idi to mateppe'e, narekko riutanaiki makkedae, aga akkattamu tuwo ri lalenna lino? Jawabannya cuma satu. Narekko idi to mateppe makkedaki untuk lolongengngi riona Puang Allah Ta'ala. Itu jawaban yang singkat. Nekia narekko tannia to mateppe. Baiklah, saya lanjut. Narekko tannia to mateppe riutanai, aga akkattamu tuwo ri lino? Aga tujuammu tuwo ki lino? Iyanaritu untuk kesenangangnge ri lalenna atu linoe. Lolongengngi ketenteramanna atuwongnge lino sesuai dengan nakkattaiye watakkaleta yarega inafsutta. Narimakkuannanaro, to maelo mabbicara siparengngerangeng pikkugi cara nawedding ilolongeng riona Puang Allah Ta'ala ki lalenna atuwotta makkukkuewe, makkutoparo atuwongetta matti ri esso ri munri. Anre gurutta to panritaewe makkedae, iyaro idi rufa tauwe engka napancajingekki Puang Allah Ta'ala akkaleng yang dipandu, yang dituntun oleh wahyu. Kemudian yang kedua, engka to napancajingekki Puang Allah Ta'ala nafsu. Napujiewe iyanaritu anu sisalae napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Nekia de'to nateppa maelo riabbea maneng, de' naripakkegunai nafsutta. Nekia nasseriki bimbingi nennia marakkangi lao ri anu napojie Puang Allah Ta'ala. Pada toni natessinrupa ki lalenna bolata. Pada umumna idi, idi mato mannasuangngi ale. Engka Engka api ri dapuretta yarega ri komporotta. Apiewe ebara'i pada laona inafsu. Narekko talliwe'i apiewe, weddingngi nangure bolaewe yarega idi punna bola. Nekia narekko selama yulle kendalikangngi apitta, malah memberikan kesenangan dalam hidup kita sekeluarga atau hidup kita seummat ki lalenna iye wanua lino. Itulah gambaran singkat. Narimakkuannaro Puang Allah Ta'ala, denre ayat engkaewe ribacangki kepada Suratul Ankabut ayat 69. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Majeppu wawang iya mattunru-tunrue kilalenna agamaki. Lanahdiyannahum subulana, pasti kitiroangngi molai laleng iya engkaewe napabbati Puang Allah Ta'ala lao ri alena, iyanaritu subulana lalekki naseng Puang Allah Ta'ala, iyanaritu mappalettu'i ri riona Puang Allah Ta'ala. Wa innallaha lama'al muhsinin. Majeppunna Puang Allah Ta'ala sibawai tau mappedecengngi. Kilalenna ayae narampe Puang Allah Ta'ala diawali dengan ismul mausul dalam bahasa Al-Quran. Makkeda narekko ri seddie kalima ipammulaiwi nasaba isim mausul, yang namanya permulaan kata, itu sebentar ada penekanan, penekanan yang menjadi pelengkap dari awal kalimat itu. Maka di dalam ayat ini kata, "Walladzina jahadu fina." Tau engkaewe jihad kilalenna agamata. Imunrinna kalimat jahadu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul fina. Di dalam bahasa agama, ada yang dikatakan lillah, wa billah, wa fillah. Bettuanna baca, makkedaki lillah, iyaminna ripugau, saba engka parenta pole ki Puang Allah Ta'ala. Bangsana ini bedeng-bedeng naisuroki massempajang, naisuroki mabbere jama pammulanna, de nipugau. Nekia meningkat, meningkat teppe'ta, pappejepputta ri Puang Allah Ta'ala, kita tinggalkan. Kita selalu bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam pengamalan-pengamalan agama maupun di dalam hubungan sosial kemasyarakatan, kita tetap sama-sama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau pada satu saat ada godaan dari luar, menggoda kita untuk meninggalkan atau berbuat dosa atau maksiat, kita terjaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita selalu berada namanya billah, sibawaki Puang Allah Ta'ala. Narekko sibawaki Puang Allah Ta'ala, de'gaga wedding makkasola ridi, utamana ri teppe'ta, utamana keyakinatta. Kemagi pale iyana passempajammo, anggota pabbere jama'mo, anggota paccaramamo, magi natabbale'mo otona? Makkeda, iya, napattentu Puang Allah Ta'ala, tapi teppe'na tette engka ri alena. Iko carana. Makkeda, makkoro elona Puang Allah Ta'ala, elota de'to maelo, nekia Puang Allah Ta'ala punna madeceng muero. Mate lampu itu Puang Allah Ta'ala punna. Aja tamarukka, makkeda ki bawa, innalillah. Appunnangenna Puang Allah Ta'ala peddesi. Makkeda seddi wettu pangulutta Aisyah sibawa surona Puang Allah Ta'ala, ada sesuatu yang beliau lakukan berdua di dalam rumah tangga. Saba riolo tennia pa listrik napake tauwe. Pelita. Teppa pedde lampue, pelitae. Makkeda Nabitta, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Mette pangulutta Aisyah makkeda, "Apa narji'u ya Rasulullah?" Makkedaki pedde lampue, "Innalillah." Makkeda Nabitta, "Marejjiga maseddi arega na de?" Semerejji pa, umpama loki mabbaddae, de sinarira makapegi sepu. Umpama ko makkunrai mattengngai berdandan, teppa pedde lampue. Aga napamakkunrairo PLN asunai. Iwaja mato lampue napeddesi. De apa nakura iwajae. Teppa PLN napalisu. Niki narekko idi anggota jamaah e, insya Allah tidak akan seperti itu. Agi pau ki innalillah wa inna ilaihi raji'un. Tabbale oto innalillah. Mate, ko tenna to idi mate, tentu makkedaki innalillahi, ko idi mate, de na, kuae, de na mette. Ya. Ini namanya billah. Semua persoalan yang terjadi itu seluruhnya kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, dikatakan fillah. Kita selalu sudah berada di dalam lingkaran ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah meningkat kepada derajat yang lebih tinggi. Untuk itu, di dalam kehidupan ini, kilalenna watakkaleta engkai nafsu, de'na melo pada-pada denrero, de'na melo lillah, lebih-lebih pi de'na melo billah, lebih pi de'na namelo fillah, selalu mau bertolak belakang dengan prinsip iman atau prinsip tauhid seperti itu. Lalu muncullah istilah al-jihad atau al-mujahadah. Makkeda anre gurutta, ritellae al-mujahadah atau al-jihad, iyanaritu istifragul wus'i, iyanaritu ripattungkei, yarengngi sininna kesempatatta fi mudafa'atil aduwi, untuk melawan musuh. Naiyaro musutta idi rupa tauwe, utamana idi to meloe manguju lolongengngi riona Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pertama, padatta ripancaji, musu mannessata. Taruhlah kalau kita namanya Islam, kapere musu mannessaki ridi. Yang kedua, musuta iyanaritu setangnge, yarega maki iblis. Yang ketiga, iyana kaminang marejji nasaba purisa koi idi monro itellai an-nafsu. Iyaro nafsu ewe napuji anu majae, sehingga makkeda anre gurutta itellai hawa nafsu. Itellai hawa nafsu, anu nacinnaiye nafsutta. Naiyaro nafsutta de'gaga nacinnai sangadinna anu nagellie Puang Allah Ta'ala, narekko nafsu de'e narulle patunru. Iyamo narekko nafsu ipiarai pada-pada ikkengnge, insya Allah nafsutta tette engka nekia koi ri riona Puang Allah Ta'ala monro. Untuk itulah parellu engka langkah-langkah untuk pikkugi bateta kendalikan ero nafsutta, nengka mancaji rangeng, mancaji teman yang setia. Bettuanna de' nengka nasapparekki jata. Pada toha denre Nabitta sallallahu alaihi wasallam, inafsunna tunru, kemudian setanna tunru to. Nabitta memang tidak sama dengan kita. Ko idi setatta kafere, bilisitta kafere, jaji de' napaja sapparekki jata. Yapo ibilisi'na Nabitta selleng, jaji de'gaga nawai maja. Mudah-mudahan idi ko de'na selleng, ya tunru bawani, jena selleng. Bettuanna yulleni makkelori. Nah, jadi narimakkuannaro, kilalenna Akorang malebbi'na rampe Puang Allah Ta'ala, "Wajahidu fillahi haqqa jihadi." Pada attunru-tunruko ri agamana Puang Allah Ta'ala, sitongeng-tongenna attunru-tunru ri jihad. Kalimat jihad sekarang itu kan ada namanya teroris. Beda itu ya. Beda jihad sibawa teroris. Ko teroris e, apakah tau-tau? Semallappo si bongi. Kasi bom bunuh diri dan sebagainya. Ako engka tau mengadakan acara seperti ini, kita khawatir. Jaka teppa engka palleppoi bonna ko ridi we. Tentu mate tu narate ajalenna. Pa de tu namate maneng tu malleppoi bongi, engka metu nasesa. Iya tomi rattengngi ajalenna mate. Ya, ini namanya teroris. Tapi narekko jihad de, malah memberikan ketenteraman pada orang lain. Pada-padanna pada ikkettu maneng, de'gaga tu riganggu. De'gaga tu metau, de'gaga tu khawatir. Akan tetapi semuanya orang senang lihat. Ya, pada satu saat kita juga ikut, namun pertamanya belum ikut, tapi melihat kesenangan, ketenteraman yang ada, itu namanya wajahidu fillahi haqqa jihadi. Jadi kita betul-betul mattongeng-tongeng ri agamana Puang Allah Ta'ala, mattongeng-tongeng untuk tingkatkangngi agamana Puang Allah Ta'ala. Nasaba tentu de'na pada narekko alaleta sibawa narekko maegaki. Kemudian ayat kedua, "Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah." Pada berjihadko ri agamana Puang Allah Ta'ala nasaba waramparammu. Tentunya engkangetta korini memerlukan namanya waramparang. Pertama yolo pakeatta. Yang kedua, transportasi yang kita manfaatkan butuh waramparatta, butuh kesehatan. Pa namo maeloki jokka nekia malasaki, maaf, de to jokka mangri, de to engka dalam pertemuan malam itu, magi tau de gaga mita, maka malasaka. Magi na malasa, ada kekurangan gizi yang seharusnya dia makan, seharusnya dia minum, tapi tidak terpenuhi, maka keseimbangan dalam badan tidak terpenuhi, jatuh sakitlah dia. Umpamanya panasnya lebih daripada ketentuan yang ada, dinginnya sangat minim, maka dia sakit. Ya, baiklah kita sakit, kita terima sebagai kudrat atau takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nekia ipalesui makkeda iye elona Puang Allah Ta'ala. Narekko iya biasa mettoi, de nengka nato alfa lao mabbere jama sibawa jamaata, pada saat ada uzur agama kennaki, itu tetap kita punya pahala. Ya, mono kita cici-cimi jokka, ko de ta jokka de atawata. Pada na tasinrupa narekko pegawai harian sibawa pegawai tetap. PNS umpamanya. PNS narekko malasa sitaung, tette ere gajinna. Narekko pengajian harian de natama siesso, de tawana. Makkotoniro narekko engka deceng makkoe, namancajiki anggota tetap. Iyami na de to jokka, na de to bersama dengan anggota kalau ada namanya uzur syar'i. Jadi kata mata. Pada lana sempajang sunnata, pamayolona loroewe duang rakkang. Monrina loroe duang rakkang. Kan ini termasuk namanya sunat rawatib muakkad. Jadi, de nengkani tetta makkoro. Jamani de tu massempajang sunna, ya mallaleng maniki fa makkasarakki. Jadi, maka de massempajang sunna magi, de nengka musekkai, sangadinna mallaleng pu yarega malasako. Itu namanya anggota tetap. Ya narekko kumanu-anu si massempajang si, ko de mappahir-pahir desi, makkeda iyami tu nengka appalang tawamu narekko mupigau ko de ga tawamu. Inilah papparingerranna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, khairul a'mali adawamuha wa in qalla. Naiya appalang, naiya amala sunna kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iyanaritu mannennungengnge namuni cedde mua. Ero de cedde bangsana riasengnge sempajang sunna passeppi wettu yarega rawatib e, de'ni tetta narekko de'gaga uzur syar'i. Tetapi pada satu saat biasaki naganggu inafsutta, de'na riulle mewa. Makanya rampe anre gurutta ri sesenna ro werekkadana makkeda, "Jahidu ahwa'akum kama tujahidu aduwakum, kama tujahidu a'da'akum." Pada musui inafsummu tu mennang. Pada toha batemu musui balimu. Panarekko kapere melo manganuiki arega melo musuki, pasti iyewe de'na wedding de'. Tapi kita di Indonesia, tennia to kewajibatta diro mewai makkongero, saba engka aparat ipagaji ki negarawe untuk melindungi keamanan kita semua. Nekia narekko kiai temmakko, de'na wedding de'. Betul, pasti to mewa. Ya. Narimakkuannaro, iro denre i nafsuewe, punnai sipa-sipa makalalai, maja, parellui ibali, parellui imusu turu pekkoga petunjuk nabbareangnge Puang Allah Ta'ala. Umpamanya, narekko denre inafsutta punnai sipa maega nakia wedding sajaji iarahkan kepada yang baik. Kita ambil contoh, iyaro manu-manu masekkangngi, bangsana janae, baru merak. Itu biasa merusak ternak orang. Nanre manu'e, yare nanre anak manu'e. Makkatoparo olokolo masekkangngi, bangsana macangngi. Kita lihat seperti ini, kalau dididik dengan baik, malah bisa menjadi bermanfaat. Di tanah Arab, iyaro tauwe koro mallellu jonga, jana napake. Pa de nulle asirutui, jana napake tauwe. Batena paggurui, nebburangngi ulu jonga, pattanru, akkoni ri matanna jongae, ero aju mancaji jonga denre, nataro anrena, setiap mau makan di situ dikasih. Inarekko loni lao maddengngeng punnana, napaccoeni denre ye jana'na ro yarega bulu merangna itu, naruntu'na jonga pasti teppa maccekkengi ki ulunna. Inappa nanre matanna. Ko nanre matanna, tikkeni, Pak, de nakita. Ya. Seperti itu. Jadi, maja pammulana nekke ididi makessing, mancaji makkeguna ko ridi. Iya engkaki kampotta biasa napake tauwe, asue. Asue narampe Puang Allah Ta'ala. Makkeda batemu piare makkoe tu'allimunahu. Mupangassa, muarengi spor, kemudian mupagguru makkeda makkoe. Ya. Lalu narekko iyaro punnana denre asue simata juku makkoro napanreangi, mancajiwi makkeguna sama dengan anjing pelacak. Itu. Nulle runtui ko engka iyaro barang haram natiwi tauwe, naruntu. Ya, yarega engka tau pura pauno, nalari mabela. Engka iyaro asue passappa tau makkoro, massebbu tau iya tommi ri seddie nabukkai. Makkani polisi, iya, iyana. De nabbale, padahal de namakessing. Ki paggurui, alhamdulillah, mancaji makkeguna. Lebbi-lebbi pi tauwe. To ripancajinna Puang Allah Ta'ala kaminang malebbi punnai nafsu. Nekiya simata nadidi nafsunna, simata napiarai nafsunna, ki pammulanna makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna nafsa la ammaratun bissu." Majeppu'i nafsue, de'gaga napparenta sanginna ja. Itu aslinya itu. Yewe aya'e kaitanna sibawa kissana pangulutta Nabi Yusuf sibawa seddie makkunrai ritellae Zulaikha. Dia mengaku bahwa dia yang salah. Dia yang salah. Bukan Yusuf. Dia memang sendiri yang mengajak Nabi Yusuf untuk berbuat serong. Tapi Yusuf mengelak. Pammasena Puang Allah Ta'ala de' nabati-batiwi. Gangkanna pada akhirnya, narattini wettunna hashashal haq, mannessani tongengngi. Iyaro makkunrai denre Zulaikha, iyanaritu benena Perdana Menterinna Massere wettuero. Jadi, napannessani makke makkokkoe Yusuf, de' umelo bongo-bongoangngi Yusuf. Mo de' gaga Yusuf, de' to umelo carita majai. Iya memeng merai, tennia Yusuf meraka. Iya merai Yusuf. Lalu dia jelaskan dalam ayat ini tadi, "Innan nafsa la ammaratun bissu." Nafsukku je makkuro, suroi, suroka mappegau maja. Niki alhamdulillah, Yusuf menghindar, niki nafsuna nafsu makessing, gangkanna de'na terjadi perbuatan. Inilah pernyataan Al-Quran menceritakan tentang peristiwa seorang Nabiullah dengan seorang perempuan yang namanya Zulaikha. Dikatakan dalam Al-Quran, "Innan nafsa la ammaratun bissu." Jadi narekko iye aslinna nafsutta ipake, de'tu gaga wedding napogau sangadinna anu majae, anu nacaccae Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannaro, narekko inafsutta makessing gangkana mancaji nafsul lawwamah, isengnge nafsul lawwamah menurut ceritana ro anre gurutta makkedae maraja attunra-tunra. Apa kata mengerti matu, dia selalu mengomel. Narekko nafsul lawwamah ipunnai ni, karo, dan lama kemudian lawwamah ipunnai, ko umpama pada suatu saat de'na to pegau deceng, biasa toi ipegau, maka nullena si utettang, maga si na de' ulao, maga mani denre na de' mana uponcingi passidekka iro to engka mellau ki bolaku, ka biasa ro ki bolata ro, yarega ki kampotta. Kasi ki singkaro tula-tula ka ko tula bole mangolo alau timur ka misalnya. Oke. Asar sampai membaca surat kabar, saya biasa duduk di depan. Ko engka to lalo, asa engka ro pangaji tudang-tudang. Tepat tamai, mabbere selleng. Wakaje melo persiba buata pangaji. Dui cedde to, pakkasi melo. Ya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ammas sa'ila fala tanhar." Ko engka to melo, aja mugerak-gerak, aja. Ko engka misseng parengi, tarengi. Ko de gaga, werekkada makessing kesabaraki na sudah tanggal tua. Ya, umpamanya, yarega depa na tu pura panen. Purani panen, purani balu gabae ni, ke depa ni tarima le, ada berdampaki. Kamu cedde me, saya cedde ba, cedde me. Ya. Sehingga engka iyaro tennia ria, tennia. Engka iyaro makkunrai salah-salah minggu-minggu engka lona kaya aja makije majari ko timilolo tau, watang mopi. Kamu fasilekkaku cedde, cedde mina. Nasa terima kasih. Inilah ujianna inafsue. Makkeda nafoji tu inafsue, idi ifoji, narekko idi yereng, icacca narekko idi mabbere. Ya. Gangkanna seorang dosen tafsir memberikan kuliah di hadapan mahasiswanya, menjelaskan namanya abna'ud dunya wa abna'ul akhirah, hubungannya sibawa nafsutta denre. Ada seorang mahasiswa angkat pertanyaan, "Pak Ustadz, boleh saya bertanya?" "Silakan." Tadi Pak Ustadz jelaskan dan ceritakan tentang anakna linoe sibawa anakna akhirae. Aga tanranna anakna linoe? Aga to tanranna anakna akhira? Singkat jawaban dari Pak Ustaz, ko engka panitiana tim safarinna Sidrap, tira ko Ampello dua. Ini lesi cerita, de' napa ko aslina, tapi tari tiloka koro. Yang penting masalah nafsutta denre. Seddi mallise 500 sebbu. Seddi tu ampello kosong, mello sumbangan 500 sebbu. Pega muala? Iya engka lise'na 500 sebbu, iyarega kosongngi mulise'ki 500 sebbu. Engka diwala manengngi, Pak Ustaz. Wali ero engka lise'na, wala to ero de'ga lise'na. Makkeda tennia pilihan sanna itu. Ko pilihan pasti seddi miala. Tau memilih, tidak bisa dua. Nah, oh iya. Makkeda, wasa wedding muyala dua, walani 500 nappa pertama wala toi iyaro kosongnge, pertama lise'na koro, de'na gaga wala. Massumbang tona senna. Makkeda de'na pakkoro. Jadi narekko muala iyaro 500 engka lise'na, iko nitella abna'ud dunia, nafsumu makkeda, "Ala iyaro dui 500 e, bukan mega nakenna." Ko tollokko passae, wah, lumayan itu. Ya. Narekko mualewi iye kosongnge denre, ampello kosongnge, namuliseki 500 sebbu lillah, iko nitella abna'ul akhirah. Iko na ana'na akhir, bettuanna ise suruga ko iko. Nah, kira-kira bagaimana dengan kita? Seumpamanya kita diperhadapkan persoalan seperti ini, mampukah kita memilih yang kosong diisi dengan 500, sementara yang 500 dikembalikan orang yang membawanya? Terserah tetap tamana. Biasa mungkin massumbang tapi de' nappa carana. Mungkin puluhan juta kita sumbangkan, tapi tidak ada pilihan. Ya, jadi denre untuk engkewe, ya, perhadapan dengan gurutta, makkeda, "Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa." Napoji tauwe narekko rierengngi, de'na masenna napoji narekko alena mabbere. Ko de'na makessing, de'na, tennia nafsul lawwamah, tennia nafsul mutmainnah mappunnangi. Narimakkuannaro cara untuk memerangi nafsu engka lalenna watakkaleta, supaya kita bisa kita kurangi, kalau bisa kita hilangkan semua keinginan nafsu, tapi saya kira tidak benar bagi kita. Nasaba idi melo mopi manre, melo mopi minung, melo mopi mappake, melo mopi mabbalanca. Tentu iyaro denre iyolaewe makkedai nafsutta ipaggurui, ididi sibawa madeceng, aja gaga napoji narekko tenne napoji Puang Allah Ta'ala.